Атехнологиа ҿыцқәеи астатистика арбагақәа рхыҵхырҭақәеи, абри атемоуп Ташкент имҩаԥысыз аҩбатәи жәларбжьаратәи афорум зызкыз. Иара апрограмма арбагақәа реизгараан, аус рыдулараан, анализ рзураан, анаҩс аларҵәараан ҳаамҭазтәи атехнологиа ҿыцқәа рхархәара азҵаарақәа рыла ихаҭәаан. 150-ҩык рҟынӡа аспециалистцәа злахәыз афорум ашҟа ааԥхьара лыман Аԥсны аҳәынҭқарра ахыԥхьаӡара ихшьааларатә еилакы ахантәаҩы Кама Гогиа. Лара лажәақәа рыла, афорум аусураҿы хәарҭара злоу аинформациа рацәан. Ари афорум аҿы иқәыргылаз азҵаарақәа даара ҳа ҳзы иактуалтәу зҵаарақәоуп. Избанзар, Аԥснытәи астатистикатә аҿиара хәыҷык ихьысҳауп. Акосмос ахь ихалахьеит астатистика егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Ҳара акосмос акәым, макьана ара ҳаизгашьа цқьа иманшәалаӡам. Ауаа ишазнеиуа иашаӡам Аԥсны, избанзар, џьоукы ирҭахызар, рбагақәа ҳарҭоит, ианырҭахым иҳарҭаӡом, ианаамҭам иҳарҭаӡом. Ари аҩыза шыҟоу астатистика ишахәҭоу аизгара даара ихьанҭоуп. Ирласны зҽызыԥсахуа аҿыцрақәа ҳадызгало атехникатә лшарақәа акырӡа ахархәара рымоуп астатистикатә рбагақәа ганрацәала аус рыдулараан. Урҭ атехнологиақәа афорум иалахәыз атәылақәа русура иахәҭакуп. Ҳәарада, ҳара ҳтехнологиа база абри ҳахәаԥшуазар, ари акомпиутер аҽакәу ала ҳахиоуп ҳара ҳастатистикатә аиҿкаара, уи ҳамоуп, уи азы ианаамҭоу иаҭахызар, иахәатәызар, проблема ҳамаӡам. Аха егьирахь абарҭ апрограммақәа ҳәа изышьҭоу, иара абарҭ арбагақәа еизганы аус адызуло имаҷуп ҳа ҳпотенциал, ажәларгьы усҟак ҳамаӡам, уи ԥасатәи шәышықәсазы ишеизыргоз ауп, апрограммақәа рымоуп ирацәаны, убарҭ апрограммақәа ахархәара ҳа ҳҟны даара имаҷуп. Избанзар, иара аҳәынҭқаррақәа дара рспецифика рымоуп, рҷыдарақәа рымоуп, абри апрограммақәа аныҟарҵалак, убра иарбазароуп убарҭ апрограммақәа. Акык-ҩбак роуп ҳара макьана иҳамоу аҩыза апрограммақәа, аха раԥхьаҟа иҳарбеит абри апрограмматә хықәкы ари ҳастатистикаҿы иарбоуп. Уигь ҳаур акык-ҩбак рыла иҵегь ҳаиӷьхон. Афорум иалахәын Урыстәыла, Азербаиџьан, Германтәыла, Беларус, Казахсҭан уҳәа атәылақәа рҟынтәи астатистикатә маҵзурақәа рнапхгаҩцәа. Аԥышәа еимдаразы акраҵанакуеит афорум аусура ҳәа лыԥхьаӡоит Кама Гогиа. Атехника азнеира, апрограммақәа азнеира, иԥсабаратәым интеллект ахархәара шԥамоу егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рстатистикатә рбагақәа. Насгьы даара изҵаара дуны иҟан астатистика иаҵанакуа аҵара ауниверситетқәа, аинститутқәа рҿы. Уа, сызлахәаԥшыз ала, ари Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿгьы проблемақәа ыҟоуп, избанзар астатистика иара ҷыдара амоуп, убри еилыркаалароуп. Ауаҩы аҵара имазар ҟалоит, адиплом имазар ҟалоит, аха астатистика атәы зынӡаск издырӡом. Аха абри карьерный рост ҳәа иашьҭоуп, абри акариерахь ианцо ауаа убысҟаны астатистика рзымдыруазар ирзыцәгьахоит. Ус иаҳа ихьысҳахоит рхалара абри акариера аганахь. Убри азы зегьы ирдыруазароуп ҳәа ишьоуп. Ара уаргьы акы уазхәыцуеит, аха уара ухәыцрақәа ашьаҭа рымоума, егьырҭгьы ус ихәыцуама, изҿыз, иҟарҵеи, ибанӡанаӡеи, уи са сзы даара зҵаара дуун. Избанзар, абыржәы абри ведомственная статистика ҳәа ҳазҿу, уа абри дара рцәажәашьа иалоуп архитектура статистики ҳәа. Убра закәанла ирыдкыланы иҟоуп, иҟарымҵаргьы азин рымаӡам, ишахәҭоугьы ҟарҵароуп. Ҳара абжа ҳәа иҟаҳҵоит, џьоукы рминистрцәа, рминистрра рстатистикатә усура ҳара имҩаԥаҳгоит, уи есыҽнынгьы иҭбааны, зегьы нҭырҳәацааны иананамырбо ыҟоуп, аха ҳа ҳада уаҳагьы аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Уи иашаӡамзаап. Аԥхьаҟа ари аҩыза жәларбжьаратәи афорум амҩаԥгара азгәаҭоуп Бақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.